Häerzlech wëllkomm beim Podcast All About Your Money vun der Banque Raiffeisen. Hei geet et drëm, wat deng Sue fir dech maache kënnen. Spueren, investéieren an alles wat dozou gehéiert. Ëmmer am Kontext vun dengem Alldag. Op de Punkt, no a relevant. E Podcast fir all déi, déi hir Finanzen an de Grëff wëlle kréien. Well schlussendlech ass et all about your money. An domat häerzlech wëllkomm bei eiser éischter Episod, wou mer eis elo mol en Iwwerbléck verschafen iwwer eis finanziell Situatioun. An ech weess, dass dat e ganz desagreabelt Thema ka sinn, Mee dofir hunn ech e ganz spezielle Gaascht haut bei mer, an zwar d'Isabelle Georges vun der Banque Raiffeisen. Häerzlech wëllkomm, Isabelle. Fir e klengen Iwwerbléck ze verschafen iwwer däi Parcours, du bass elo zënter 8 Joer bei der Raiffeisebank. Am Moment bass de täteg am Corporate Communications Team, wou s de mam Thema Finanzbildung ganz vill ze dinn hues, ënner anerem mat der Raiffeisen School, awer och mat Eventer wéi Start Smart oder och am Social Media, wou s de um Contenu dech bedeelegs. Do virdrun hues de awer 6 Joer mat de Clienten aktiv Kontakt gehat an du wars am Clientsservice täteg. An deem Kontext hues de warscheinlech och all méiglech Finanzsituatiounen am Alldag gesinn, oder? Jo, ganz genau. Also ech hunn, kéint ee soen, e bëssen den Tour vun de Servicer op der Bank gemaach an Zwëschenzäit. Wéi s de scho richteg gesot hues, ech hunn op enger Agence ugefaangen an ech sinn ebe lo säit zwee Joer an der Kommunikatioun, wou ech mech dann haaptsächlech ëm d'Finanzbildung këmmeren an och e Projet, dee ganz wichteg bei eis ass, d'Raiffeisen School, wou mer dann Schüler vum Lycée de Bankwiesen an och d'Finanze wëlle ganz einfach méi no bréngen. Wat jo wierklech en immens wichtegt Thema ass, well Finanzen ass jo awer dacks eppes, wou d'Leit net esou vill driwwer schwätzen, ne? Jo, ganz genau. Et ass e bëssen en Tabuthema allgemeng an der Gesellschaft, mee och bei eenzelne Leit. Dat mierkt een och, d'Leit fillen sech net wuel, fir iwwer hir eege Finanzen ze schwätzen oder allgemeng iwwer Finanzen ze schwätzen. Et ass en Thema, wou jiddereen ëmmer mengt, e misst méi wëssen, mee et weess een awer net richteg, wou ee soll ufänken. Wat mengs de, stresst d'Leit oder wat géings du soen aus dengem, aus dengem ganze Parcours, wat s de esou gesinn hues, wat stresst d'Leit am meeschte bei dësem Thema? Ech mengen, et stresst se einfach, dass se net wëssen, wou se sollen ufänken. Wéi gesot, et ass esou en Tabuthema. Et gëtt ëmmer gesot vu kleng un, et soll een net iwwer Sue schwätzen. Mee wann een net driwwer schwätzt, wou soll een da wëssen, wat ee soll maachen? Wann een et an der Schoul net erkläert kritt, wann een et och vläicht vun den Elteren oder vun doheem net erkläert kritt an dann och nach kee driwwer schwätzt oder keen dierf driwwer schwätzen, wou soll een da wëssen, wéi et geet? Jo, dat ass e bësse komplizéiert. Wa mer eis awer dann elo wéilten en Iwwerbléck endlech verschafen, wat géings de soen, wou fänkt dat un? Also den éischten Schratt ass emol ze wëssen, wat een huet a wat ee schëlleg ass. Dat heescht, wat sinn d'Kontostänn a wat sinn d'Scholden, dat heescht Prêten oder och Kreditkaarten. Et si ganz vill Leit, déi si Client bei méi wéi just bei enger Bank oder bei méi wéi enger Institutioun. A grad do ass et wichteg, fir dat alles eng Kéier zesummenzefaassen, op eng Plaz ze schreiwen. Do brauch een och elo net iergendeng extra App oder e super perfekt programméierten Excel-Sheet. Et geet och wierklech duer, genau, e Blat an e Bic a vläicht och d'Notes-App, deemno wéi een ebe funktionéiert. An dann einfach mol iwwerall kucke goen, wat sinn d'Kontostänn, d'Pluskontostänn, mee och d'Minuskontostänn, dat heescht och d'Prêten. A wann een dat alles emol zesummefaasst, Dann huet ee scho mol den éischten Iwwerbléck. A wéi geet et da weider? Wann een dat gemaach huet, dann muss een e bësse méi genau era kucke goen. Am Idealfall och do huet een ee Kont, wou all méiglech Saachen driwwer lafen an do geet een dann d'Beweegunge kucken. Wann et och zwee Konte sinn, da muss een et eben zweemol maachen, mee et geet da wierklech drëms fir d'Kontobeweegungen ze kucken, fir ze gesinn, wat kënnt all Mount eran a wat geet all Mount eraus, fir do dann och ze verstoen, wou ginn d'Suen hin a virun allem och fir sech kloer ze sinn, dass méi rakënnt wéi rausgeet. An dat ass ganz wichteg, well wann dat scho mol de Fall ass, dann ass eigentlech alles ok. Huet een eng gutt Basis. Dann huet een eng gutt Basis, jo. A wéi géings de soen, wann een elo déi Kontosbeweegunge kuckt, do mécht ee jo bestëmmt awer och nach Ënnerscheeder, gell? Genau, also wéi gesot huet ee jo op där enger Säit déi Saachen, déi erakommen. Normalerweis ass dat den Salaire, vläicht nach eng Niewenaktivitéit oder wann een Indépendant ass, kéint et e bësse méi komplizéiert sinn. Mee u sech kommen d'Suen op enger Säit eran a wéi gesot op där anerer Säit gi se erëm raus. Bei den Ausgaben, dat ass jo och do, wou een ëfters mol den Iwwerbléck verléiert. Ech mengen, et verléiert ee gären den Iwwerbléck bei deem, wat erakënnt, mee bei deem, wat erausgeet, warscheinlech net esou gär. An. Do muss een dann wierklech kloer Kategorië setzen. Do kann een op der enger Säit ënnerscheeden tëschent den Fixkäschten an de variabele Käschten. Dat heescht d'Fixkäschten, dat wat all Mount den nämmlechte Montant zum nämmlechte Moment rausgeet. An op där anerer Säit hu mer d'variabel Käschten, wou all Mount kënnen zu engem anere Moment rausgoen an och en anere Montant kënne sinn. An dann hu mer awer och nach aner Kategorien, do gi mer dann éischter prioritiséieren, dat heescht, wéi wichteg sinn déi Ausgaben? Brauch ech déi Ausgabe fir souzesoen ze iwwerliewen? An deem Sënn de Loyer oder och Liewensmëttel, dat ass wierklech Prioritéit, well dat brauche mer fir ze iwwerliewen. Mer brauchen en Daach iwwerm Kapp a mer brauchen och eppes z'iessen. An duerno kënne mer dann erofgoen anhand vun der Prioritéit vun den Ausgaben, vun de Saachen, déi ëmmer manner wichteg ginn, dat heescht déi Saachen, déi mer net musse bezuelen, mee wou mer wëlle Suen drastiechen. Do muss een och dann sech bewosst sinn, dass Fixkäschten, déi kënne verschidde Prioritéiten hunn, well vill Leit soe sech och mol, mee Fixkäschte si jo d'office déi wichtegst Saachen an d'variabel Käschte sinn net esou wichteg. Mee et kann een och Fixkäschten hunn, déi net Prioritéit hunn. Zum Beispill en Abo fir Netflix oder fir Spotify, dat ass eng Fixkäschten, wou all Mount den nämmlechte Montant ofgeet, mee u sech huet et net Prioritéit, well de Loyer oder och Iessen ass awer méi wichteg wéi en Abonnement bei Spotify. Jo, definitiv. De ganze Prozess ass jo och héchst desagreabel, muss ee muss ee soe wéi ass, wann een den Iwwerbléck verluer huet an et sëtzt ee sech déi éischt Kéier dohinner. Ech mengen, dat wëll kee gäre gesinn. Ech weess et vu mir selwer, ech hunn et och des Lescht elo fir d'éischt erëm gemaach. Wat géings du soen, hues de iergendwéi en Tipp vläicht, wéi een de Prozess awer kéint e bësse méi agreabel gestalten? Oder ass et einfach an de saueren Apel bäissen? Et ass leider, déi éischt Kéier muss ee wierklech an de saueren Apel bäissen. Ech mengen, et ginn ëmmer Methode fir et méi agreabel ze maachen. Et kann ee sech dono mat eppes Klengem belounen, dass een et gemaach huet, oder wärenddeems en Téi, e Kaffi drénken, sech et gemittlech man. Mee de Prozess selwer ass leider déi éischt Kéier desagreabel, zemoos wann ee komplett den Iwwerbléck verluer huet. Do huet een dann och warscheinlech Angscht fir eppes ze gesinn, wou een net weess, wéi een domadde soll ëmgoen. Mee et ass och do wichteg, sech am Hannerkapp ze halen, dass et net drëms geet, fir direkt eng Léisung ze fannen. Et geet fir d'éischt mol just drëms, den Iwwerbléck ze kréien. A wann een den Iwwerbléck huet, den nächste Schrëtt ass dann eng Léisung ze fannen. Dat heescht, hei soll ee probéieren, neutral erunzegoen. Dat ass natierlech en emotionaalt Thema, mee et einfach neutral ze kucken, Wat kënnt ran a wat geet raus? An eréischt duerno kann een dann kucken, wat kéint ech verbesseren. Einfach mol ze verstoen. Einfach verstoen, genau. Et geet net drëms fir perfekt ze sinn oder en Expert ze sinn, et geet just drëms fir den Iwwerbléck erëm ze fannen. A wéi mierke mer, dass mer effektiv Succès domat haten? Ganz kloer, wann ee keng Angscht méi do virdrun huet, wou een et méi oft mécht, wou ee manner Angscht virum Prozess kritt an natierlech wou een dann och weess, wou d'Suen sinn a wou se higinn. Dat heescht, wann een dann d'App opmécht vum Online-Banking, dass een ongeféier weess, wéi vill drop steet an dass ee keng béis Iwwerraschunge méi huet oder souguer Angscht huet, fir iwwerhaapt kucken ze goen. Hues de eng Recommandatioun, wéi dacks mer dat dote musse maachen, dee Prozess, fir dass mer och net méi an déi Situatioun kommen, dass mer béis Iwwerraschunge kréien oder Angscht hunn, den Handy an de Grapp ze huelen an d'App opzemaachen? Also Ganz kloer, de Kontostand soll ee scho reegelméisseg kucke goen. Do géif ech soen, datt een dee schonn all Dag oder all zweeten, drëtten Dag awer op d'mannst kucke soll goen. Natierlech de ganze Prozess vun de Käschten an den Ausgaben analyséieren, dat muss een net all Dag maachen. Wann een, zumools d'Fixkäschten, normalerweis änneren déi sech jo net esou séier, déi bleiwen normalerweis all Mount d'nämmlecht. Dat kann een dann eng Kéier analyséieren, wann d'Liewenssituatioun sech ännert oder zwee bis dräimol d'Joer. Bei de variabele Käschten, do géif ech scho soen, datt een dat awer sollt op d'mannst eemol de Mount sech ukucken, einfach fir ze determinéieren, ass een do ongeféier an deem Beräich, wou ee soll sinn, oder ass iergendwou awer eng Kéier eppes ofgaangen, wat e bëssen aus dem Kader rausgaangen ass. Am Ufank, wann ee guer net dru gewinnt ass a wierklech komplett den Iwwerbléck verluer huet, wär et scho gutt, wann een dat eemol d'Woch, eemol all zweet Woch awer eng Kéier mécht a wou een et méi oft mécht, wou een et manner oft muss maachen, well een den Iwwerbléck jo dann huet. An et gëtt och méi eng Routine, manner desagreabel, méi séier am Prozess. Jo, et ass e bësse wéi mat allem, gell? Genau, jo. Wann eis Nolauschterer awer elo net bereet sinn, de ganze Prozess ze maachen haut, mee se wëlle just ee Schrëtt maachen, einfach just fir den, dat Ganzt mol unzefänken, wat géings de soen, soll deen éischte Schrëtt sinn? Ganz kloer mol alles opschreiwen, wat do ass a wat och vläicht net do ass. Dat heescht, wéi gesot, wann ee bei méi Banken oder Institutioune Client ass, dann ass dat iwwerall op verschiddene Plaze verspreet an dann ass et och schwéier, den Iwwerbléck ze hunn. Dat heescht, wann een eppes mécht, dann einfach mol eng Kéier. Déi ganz Situatioun opschreiwen an alles op enger Plaz zesummefaassen. Isabelle, ech soen der villmools Merci fir dat heiten opklärend Gespréich an all deng Tipps. Éier ech dech awer elo goe loossen, hunn ech nach eng lescht Fro. An zwar, Wat ass de beschte Finanztipp, deen s du perséinlech jee krus, no deem s du nach ëmmer liefs? Et ass net direkt en Tipp fir d'Finanzen, mee éischter allgemeng am Liewen, dass een net ëmmer muss perfekt sinn. An dat ass och bei de Finanzen de Fall. Ganz vill Leit, déi waarden drop, datt se déi perfekt Pai hunn, déi perfekt finanziell Situatioun hunn, fir sech méi domadden ze befaassen, oder och dat perfekt Wëssen, datt se dee perfekten Tipp kritt hunn oder e Buch dodriwwer gelies hunn a sech dann wuel domadde spieren. Mee et geet einfach just drëms unzefänken. A wann een och Feeler ënnerwee mécht, dat ass net schlëmm, mee et soll een et net virun sech hischiben. Et ass learning by doing an do dierf een net drop waarden, datt een de perfekte Finanzberoder ass oder den Expert. Dat ass Deel vum Prozess. Genau, jo. Villmools Merci. Sou vill zum Thema, sech en éischten Iwwerbléck iwwer seng Finanze schafen, wéi der besser Geldentscheedungen treffe kënnt an nach ganz vill aner Sujeten thematiséiere mer an den nächsten Episoden. All Mount kënnt eng nei Episode eraus, déi der dann op alle bekannte Streaming-Plattformen an och op YouTube fanne kënnt. Merci fir d'Lauschteren a fir d'Kucken. Ech freeë mech, dass der dobäi waart a bis nächst Kéier bei All About Your Money, dem Podcast vun der Banque Raiffeisen.